Okei, action. Ma ei tea, ei, uuesti, tõmba sinna juba ära, siis ma ütlen nagu uue. Action. Ja sellest inimesest me ei räägi. Kuidas ma olen? Ei saa! Ei saa! Mina ei aja teda naa, ma olen pannud. Okei, no edasi. Nüüd on minu küsimus, on ju? Kongel on temast räägi. Ma küsin jalgpallurit, nii, jalgpallurit, kui sa oleksid? Okei, ootatud uuesti, just action. See on ju... Ootatud. Jalgpalli saade. Ootatud. Mida? Action. See on ju jalgpalli saade. Ära naera. Mis küsimus see oli? Mis küsimus see oli? Andr, kats alla. Okei, teeme uuesti. Kura! Väga hea, sest piisab. Okei, minu reaktsioon on. Mõtlen okei. Okei, sama küsimus retsidivisti. Lihtsalt tahab kalvali tulla, sest on retsidivist vaata. Sa ei tea, kes see on. Ei, mõtlesin taivale, et ma ei tea, kes see on. Sest viimasest me ei räägi, aga see... Jah, ma ei tea, kes ta on. Ilmselt mingi retsidivist. Milleks sa mind pead oma? Kuhu sattunud olen? Oota, miks ta ära lõpetas? Jalgpallur oleks võinud ära tõmmata. Ah jah, teeme uuesti. Vastus. Mis ma teeme? Koha peal tõmbame, siis tõmbame. Okei, väga hea, võike ära. Nii, nüüd on minu... Okei, nii. Action. Mis see nii naljakas on? Siin ei olnudki midagi naljakas. Kõige naelis. Mida naelis ei ole? Poker face. Mis küsimus oli? Action. Mis küsimus oli? Miks sa küsida? Kellele pesapall meeldib? Küsi nagu vastu. Kellele sa ei kuulesti minu küsimus. Küsi, kellegi pesapall meeldib? Action. Kellele pesapall meeldib? Okei. Mina küsin oma küsimus ära, vendi seda oma. Okei, ma reageerin, või ma natuke enne reageerin. See tuleb uuesti, ta hakkas naerma uuesti. Okei. Kellele? See pesapall. Otsa kaamerast. Vaat Arturit. See pesapall. Tee, mimmed lähel? Pilves inim. Sino, pilves. Inimene. Mitte küsimus? Mina, jah. Ei, see, kas see on see, issan jumma. Vaata, seal on kõik need maamärid. Mis siis on? Hea tööda! Okei, tasu! See on ilgelt teha praegu, tee uuesti! Action! Vaata, kõik maavärid ilust, ei näe. Andero, ära! Kasemel meil viis sõna! Oota, ärge naarge, ärge kriiste kohe! Hoidke nina kinni, kas? Hoia nina kinni! Sa olid, et maavärin, tsunami ja siin Eestis, siin Peipsi järvel ja... Siin on nii ilus on. Sommers. Davai. Action. Mul tuli üks mõte ja siis kuradi jaksin näärma. Davai, action. Vaata, kõik maavärgid olid aine. Puud lamasid, vaata, kuradi maas ja... Ja siis ma see... Sellest piisab, ma lõikan ära lõpust. Täiesti p***. Jaa, nüüd tagasi Arturit, kui see Arturit läheb, jah, see on piisav. Jah, nüüd ma nagu lõikan ära su. Filmi mind nüüd, ma ütlen, jah, see on piisav. Oli saa, maks tammuid. Pea naarun. Vend, ma oleks tammuid ju, mida? See on hea küsimus. Action. Aga tu võiks küll... Oi, sorry. Nüüd näite mind. Kas te kavad seda vastata ka? Ei, see on hea küsimus. Hakkad mõtlema. Siis võikski näidata mind, kas te vaad seda vastata ka. Tavai. Oota, mis ma teen praegu? See on hea küsimus. Action. Paneb mõtlema. Ma küsin, kas te kavad seda vastata ka. Action. Action. Mis ma tegema pidi? Ikka jah. Mida? Action. Mis ma nüüd teen? Samamoodi. Ikka jah. Ikka jah. Okei, okei, uus. Action. Mida põkki sa teed omast arust? Puti kill. Ära naera. No okei, action. Mis kura? No on juhigi p***si jalgpa saada. Mitte roppu edasi mõni, jah? See on isegi p***i saade. Uus. Mine niimoodi ette. Ole niimoodi. Mis küsimused siin on? Keastus ümber, tegi muutus. Tegi rahulikumas. Jaa, okei. Ma p***ga praegu polu p***. Minne on ter taal ole p***. Väga hea, see sobis.
põhimõtteliselt ma tahan oot see rohune ma ja sa pea sa läheb võrud räägin action ma olen püüan paar konna ja lüblikat oota action vasta õige mees sellised tulevad aapo sa oled mingi professionaalne okei, uus taiva ta võiks lihtsalt, ta ei saa minu juurde tulla, kui seda edab näe, kätte sain, viskan ära oi pooleks üks küll oi Soogu juba! Põmessu käsi jõndu meil! Soogu juba! Põmessu käsi jõndu meil! Oi Action! Ma olen jalg paljur jõl, mis kuradi või p***i käi! Kurad, võista p***i kõrgad, no küll, sa tahad, no Vanaem! Ma olen Kaido! Ma olen Kaido! Tõmba Oh, minge p***! Hästi, Andero! Mida ma tein? See oli mädane. Ei, siia peale enam istu. Selle peale. See murdub ka ära siis. Selle peale. Aga siis võib selle ka ära. Okei, istu kui teise peale siis. Istud kolme selle peale. Ärge väga painutage seda. Ei, saab küll, ma lõikan ära. See on korras nüüd. See on see kuridi kaks paksu p***. Mis kuradi küsimus? Siis sa tahad, on ma Mis see niimoodi ropendas? Action! Ära väga Mis kuradi küsimus? Mis kuradi küsimus? Oi Oota uus Nii, valmis, action! Mis kuradi? Mis kuradi? Oi